Mootichi baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxallonni techo shoolki roso haa'ne xaandoommo. His promise or the promise everlasting eh, covenant yaanno birxichinni eh, Maganu gondooro Maganu eeo qaale hegere gondooro xiinxallinanni hee'noommo sase agani giddo yaate. Baxantino roduuwa techo shoolki rosinke birxichi yaannohu An Everlasting Covenant woyim hegere gondooro yaannoho. Konni aana birxicho la'ne addi addi xa'mo paasterra kayisanna hattonni sunfeemmoha ikkawo. Maganu maassamino hekko. Baxantino roduuwa techora qummeessa assine ha'noyinke base noohu kalaqamu maxaafa tonaa lamalanna lamalate aaninniiti. Hakkoye Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni ledo la'neemmoha ikkawo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing blessed study on the promise, everlasting covenant of the Lord. Today's memory text is taken from Genesis 17:7. I read from the Revised Standard Version. I, of God speaking, I will establish my covenant between me and you, to Abraham and your descendants after you throughout their generations, for an everlasting covenant, to be God to you and to your descendants after you. Brothers and sisters, this study will continue in Sidama language, but English and Amharic as well as many other language studies are available on the web as well as many media outlets, some of which we already recommended: Hope Channel Ethiopia, Hope Sabbath School, Amazing Facts, 3ABN, and many others. Please join us in our study in the language you speak. God bless you. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን ቆያችሁ? የአምላካችን የእግዚአብሔር ስም ለዘለዓለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ ደግሞ እግዚአብሔር ረድቶን አራተኛ ትምህርትን ይዘን ዘላለማዊው ኪዳን በሚል የ3 ወር ርዕስ ስር የዛሬውም ርዕስ ያው ነው። ይህንን ጥናት ይዘን ቀርበናል። እግዚአብሔር ይባረክ። የዛሬ መታሰቢያ መግቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከዘፍጥረት 17 ቁጥር 7 ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ ቃል ኪዳኔንም በእኔና በአንተ መካከል ከአንተም በኋላ ከዘርህ ጋር በትውልዳቸው ለዘላለም ኪዳን አቆማለሁ። እግዚአብሔር ነው ለአብርሃም እየተናገረው ያለ። ቃል ኪዳኔንም በእኔና በአንተ መካከል ከአንተም በኋላ ከዘርህ ጋር በትውልዳቸው ለዘላለም ኪዳን አቆማለሁ፣ ለአንተና ከአንተ በኋላ ለዘርህ አምላክ እሆን ዘንድ ይላል። ወገኖች፣ ይህ ጥናት የሚቀጥለው በሲዳምኛ ቋንቋ ይሆናል። ነገር ግን ምናልባት ሲዳምኛ የማትሰሙ ከሆነ በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞና ትግርኛ Hope Channel ኢትዮጵያ ላይ እንዲሁም ደግሞ በእንግሊዝኛና በተለያዩ ቋንቋዎች Hope Channel ላይ ወይም Hope Sabbath School ላይ እንዲሁም Amazing Facts፣ 3ABN እና ሌሎችም ላይ ይገኛል። በምትችሉት ቋንቋ በምትወዱት አማራጭ ከኛ ጋር ተመሳሳይን ይዘት እንድታጠኑ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጌታ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa techo qummeessinke haraminohu woneennummonte gede kalaqamu maxaafa tonaa lamalanna lamalate aaninniiti. Maganu qaali togo yawo. Gondooro'yano Maganu coyi'rayi Abirahaamira yaate. Gondooro'yano anenna ate mereero ate gedensaannino sirchikki ledo ilamansa baalate hegere gondooro uurriseemmo. Atenna ate gedensaanni sirchikkira Magano woy Mooticha ikkeemmo gede yaanno. Tenne aana addi addi hedooti kayinsayi Paaster Beyyene Leyo yanna adhineemmohu yaate. Paaster Mootichu maassirohe. Hanni konni An Everlasting Covenant woyim hegere gondooro yaannohu aana Maganu rosiisinohere xiinxallonke borro aanano noore guma guma coye kayisattonke. Yahiwenna Abiraami Abirahaami ledo woyim Abirahaami Covenant woyim gondooro yaannoha hattono Elshaday yaannoha Maganu qaali giddo noo hedooti. Abiraaminni Abirahaami widira Maganu su'ma soorriyota anfoommo. Abiraaminni Abirahaami widira yaannohu aananna Covenant States woyim gondooru deerra mite lame umihu layinkihu yinannihu gede gondooru deerrubba maatiro hanni Maganu qaali yaannotanna gumuloteno Covenant Obligations gondooru giddosi amadino hasiisawo coye woyi wo'ma hasiissaasi coye yaannohu aana Maganu qaali yaannota kayisattonke. Maganu ayyaani ledokki ikko yanna ateranna Maganu ayyaanira oyeemmo. Huucci'no. Maganonkenna Annanke, xagichonke, kalaqaanchonke, galatunna ayirrinyu ate Maganinkera ikko oottonke kaayyo daafira, tenne yannanni mereeronke nootto daafira, qaalekki oottonke daafira, Qullaawu Ayyaanikki ninke ledo noo daafira galaxxineemmohe. Mooticha'ya, xa tenne xiinxallo hananfeemmote ati ninke ledo ikkattoranna Qullaawu Ayyaanikkinni wodananke kisattora huucci'neemmohe. Addi addi darga qarru aana noore, ittaare aggaare hooggewore, xiwantewore, keere hoogge qarrantewore, ati assattora, ati hedattora, qaagattontara, hasiisaansara wonshattora huucci'neemmohe. Gobbankera, manninkera keere aattora, beetekiristiyaanenkera ate wongeelu loosira dodantare baala addi assite maassi'rattora huucci'neemmohe. Tenne saate atera sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuus Kiristoos su'mi ameen. Techonke xiinxallo shoolkite hegere gondooro yaanno birxichinniiti techonke xiinxallo shiqqaahu. Techonke xiinxallo hananfammora balanxe sa'uta kayisate hasi'reemmo. Sa'u xiinxallono gondooru daafiraati. Covenant yaanno qaaleeti gondooro yinanni hee'noommohu qaal kidaani yaanno qaaleeti amaarinyu. Na sa'u lamalara Maganu addi addi ayinati manni ledo addi addi manni ledo eio gondooro la'noommo. Eden gannatete mannu cubboho cubbu giddo uyoote manna gatisawo xagichi ilamiyota ilamannota albira masihichu ilamaata hakkooti kuleyonsa balaxe kalaqamu maxaafa 315 aana hamashshote coyi'rayi atenna miya mancho mereero diinimma woroommo itewiinni ilamaahu ateha umo cancanaa atino lekkasi qasatta. Hatto yaa mayyaate? Albira Hewaani zarenni Masihichu sirchinni Masihichu Yesuusi ilame Sheexaanunniha umo cancanannota kultawo hexxooti yaate hakko nooti. Layikkita hexxo eohu Nohi ledooti. Ate dune assara hediyore balaxe kulisi. Nohi tenne alame hunammoraati ani wayinni ba'ara tini alame mannu lowo geya cubbi xeerti'rino daafira tenne alame hunanni noommona atenna minikki manna galtekki galtekki adhitiyo seenne oosokki gattawo ki'ne duneemmo ikkina wolu ba'a yee kuliyo. Hakku qaaleho yaate. Gondoro Musenna Nohinna Maganu mereero noo gondoorooti. Maganu holla gondooro. Muse hege kuni Nohi assaari din isi widoonni adhaa holla. Maganu Muse ledo kunni Nohi ledo eo gondoorooti hakku yaate. Tenne hakku baate wayi goofi gedensaanno laakkita tenne alame wayinni duneemmo yee Nohi ledo gondooro ei. Wolena Abiraami ledo no eo. Sirchikka maassaminoha ikkawo dahere maassi'reemmo runtahere rumeemmo. Muse ledono eo. Daga'yata raare macciishshoommona Feriooni baxikkinni giddesinni Israeelete ooso hadhaa gede assa fushshaa gede assa ani tenne jawaata wolqanni fushsheemmonsa Israeelete ooso raarensa macciishshoommo yee eeo yaate fushsheemmo yee fushshaa yaate. Hakkuyi gedensaanni Israeelete oosono ledo wole gondore ki'ne ane hajajantiniha ikkiro ishitiniha ikkiro baxxitinoyi gara ikkitinanni nugussate sircho ikkitinanni ane umi'ya riste ikkitinanni hajajantinori hajajamate ledo mitte amadamino gondoro eota la'neemmo. Techo ke xiinxallo hegere gondooro Abiraami ledo ei gondoori aanaati halashshine coyi'neemmo techonna hegere gondooro yaa mayyaate? Maganu gondooro eihu gedensaanni qaalesi disoorra asseemmo yinore asse leellishawo yaate. Kunniraati hegere gondoorooti yinoonni. Maganu hegere Magano ikkiwa daafira teyo wole ga'a wole dicoyi'ro. Asseemmo yee manna qaale asse leellishawo yaate. Techonke rosi aana Maganu su'ma su'mi daafira la'neemmo, su'misi tiro la'neemmo. Maganu Abiraami ledo gondooro ei wote umosi egensiisino Abiraamira aye ikkinota na su'masi kulino yaate. Hakku Maganu su'mi ayeti? Su'misi tirona maati? Yitaata la'neemmo. Abiraami Abirahaami yee su'masi mayira soorri? Tenneno la'neemmo. Abiraami ledo ei gondoori maati? Tenneno xa tenne kunni birxichi aanaati yaate hasaawinke techohu ikkahu. Balanxe la'neemmohu Yahiwenna Abiraami gondoro, Yahiwenna Abiraami gondoro, Yahiwe ayeti? Israeelete gobbara su'mu sammine anfi gede difushshinanni su'ma fushshinanni. Su'mu tiro afi'no. Su'mu sammi yee fula difulawo. Koye ille ximbii'line sammine borje garjine difushshinanni manna su'ma. Fushshinanni wote hende difushshinanni. እና su'mu annu xa beetto su'ma fushsha wote albira kuni beetti hiittooha ikkaro wodanisi giddo noo yorto beetto fushshi aanaati beetto uyi su'mi aanaati leellahu yaate. Beettisi worba ikkara hasi'rino aanno su'munni. Beettu jiro noo yannara lammoro ninke gobbara no baalu wo'me hee'reenna ilama beetto dureessane fushshinanni. Saada gatu biife hee'reenna ilamino qaaqqo baalu bunu yannara hatto baalu wo'me hee'reenna ilamiro isi ilamino yannara woy saada qalturo dureessa yaate dandiinanni. Amaarinyuno hattooti. Su'mu mittirichi ledo mitte amadaminoho yaate. Ninke gobbara Amaaru gobbara xinqatu barra ilantinota ximqatu yinanni su'ma su'misete. Sambatu barra ilantinota sambate woyim sambatu yinanni. Su'mu Su'mu hakko barra hakko beetti woy hatte beetto ilantu barra ikkeworichi ledo mitte amadamaarotino no. Kunnira Israeelete yannara su'muno hatto ikkeeti fulaahu sammi yine difushshinanni su'ma. Hendeeti fushshinannihu annu beetti'ya togooha ikkara hasi'reemmo yiiro hakkuyiinni fushshawo la'nanna lophawo ane su'ma'ya Daanieeli noonnihu dimullaati kunni daafiraati yaanni lophawo yaate kullanna lophawo kullanna lophawo na Wolu mittu beetti ilamihu reenna wolu ilamawote takkaallinyi yee fushsha Amaaru su'ma. Anna mannu shinoha ikkiro albira annunita mundee rabbisaa yine hendoonniha dammallaash yine fushshinanni su'ma. Mundee qolaaho yaate. Kullanna lopho hakkoye qaaqqo annakki mannu shino ate dammallaash yinoonnihu dimullaati albira annakki rabbisattoraneeti yine kullanna lopha yaate. Kullanna lopha. Na su'mu mulla difula. Maganuno su'ma afi'nota afi'rino. Maxaafu Qidduusete giddo Maganu su'ma afi'no. Su'misi Maganunnihu isi amanyooti ledo wolqasi ledo mitteenni ha'raa su'maati Maganu su'mi. Dimittohona lowo su'ma afi'no Maganu. Addi addi ayinati su'ma afi'no. Mannu ledono mannaho umosi egensiisaa woteno su'mi'ya Yahiweeti, su'mi'ya Elshadayiti, su'mi'ya konneeti yaanni ti egennamaahu umosi egensiisahu yaate. Maganu Abiraamira leellishote, Abiraami ledo hasaawiyote balaxe umosi egensiisino. Afate hasiisaasi Abiraami ayeeti iso hasaawisayi noohu? Mayyee egensiisisi? Ani Yahuweeti. Tenne baatto atera ragisiisammohera Kaldaawuyaanete gobbanni Uurinni fushshoommohehu aneeti yee su'masi hatto yee egensiisino Misiya. Mitto su'ma hendeemmote hedonke aana, angolenke aana, surrenke aana daanno maati isi ayetiro su'misi hendeemmo yaate. ለምሳሌ Albert Einstein yinanni wote sayinsete Albert Einstein egennino mannira surresira dagganno. Martin Luther King yinanni wote Martin Luther King Maartiini dhagge nabbawino manchi borojje wolapho fushshate sharramino manchi hakko leellasi. Dorqa yinanni wote Pheexiroosi reetiyota anga wore huucceenna ka'uti dancha assitaati uddano gobbe buxanete uddisiissaati leeltaati yaate. Na Abiraami gobbakki agurte fuli ilamootto qae ilamootto qae agurte fuli ani leellisheemmo dargira ha'rattona yee woshshisi wote ayeti isi woshshayi noosi? Tamine fullayini isi tenne sokka abbinoehu ayeti yee huluullamaakki gede aye ikkinota egensiisa mayyii? Ani Maganoho Yahuweeti yiino. Zefixirati tonaa ontenna lamalate ane Magano ani Maganokkiiti Yahuweeti. Abiraami hasaawayi noohu hakko barra Abiraami hasaawisinohu wole ikkoommero difulawo hakkiinni. Dirisi ilammoe qae agurre fullayi dikki. Yahuweeti ani. Yahuwe yaannohu Maganu su'mi akkalu gondoorira calla 2708 ge borreessanno. Yahuwe yaannohu Maganu su'mi akkalu gondoori giddo calla 2808 hige borreessanno. Mayyaate Yahuwe yaa? Yahuwe yaa hegere Maganooti yaate. Hegere umosi dandee callisi hee'ranno. Hatto yaa mayyaate? Wolunnita irko diafi'ranno. Tenne alamera baaluri irkireeti, wolu aana irkireeti hee'ranno. Ani Magani'ya Magano'ya irkireeti hee'reemmo, isi kayi ane irkirate irko diafi'ranno isi. Aye irkono diafi'ranno. Konnira raasun chilo mino umosi dandee hee'rannoho yaate Yahweh yaa. Umosi dandee hee'ranno, callisi hee'ranno yaate. Konne asse yee mannuwiinni kaa'lo woy wole kalaqamawi kaa'lo xa'mo. Maa qarrame xa'ma? Wolqasero wolqa afidhino. Hasire umisi callisi umisinni assaho yaatena umisinni hee'raaho yaate. Hegerera hee'raaho yaate. Wole daga maganna daga guwisidhanno maganna uminsa milli nafa disaareeti dunke haa'ne ha'nayireeti. Dunke haa'ne ha'nayireeti. Uulla worro uurra fultaareeti. Wole kaa'la agurranna umonsa didandiitinoreeti. Daga maganonkeeti yite guwisidhanno maganna. Haqqunna kinchuyi loonse. Ise maganoonni mannu angolensa giddo calla magano yite insa heddino daafira ikkina magano ikkitinokki maganna. Abiraami ilamootto qae agurte fuli. Ani maassi'reemmohe. Ate maassidhaari maassantinore ikkitanno. Runtaaheri rumantinore ikkitanno. Yiihu ayeti? Yahuweeti. Diwole maganna gedeeho. Umosi dandee callichi hee'ranno Maganooti. Hegerera hee'ranno Maganooti. Ninke guwisi'neemmohuno taaga Abiraami woshshi Magani Abiraami Magano hegerera hee'ranno Maganooti. Na Maganu umosi ዘጸአት maxaafa 314 mayyee egensiisi? Aneeti noommohu hee'reemmohu. Aneeti noommohu hee'reemmohu, xaano no, albano no. Isi nookkiti yanna dino. Kaimisi konneeti, goofimarchisi konneeti yinanniha dikkino. Mamooteeti kaimisi? Dino, kaimasi afino. Goofimarchono dafi'no, kaimano dafi'no. Bireno gashshaancho xaano gashsha hegerera nugusaawesi. Albirano. Dirisi kageeshshiho yine isi diro kula iso isi diro kulahu afinohu ayino dino. Dirisi lowo. Kiiro dino albirano. Maccasi kayi macciishshitaa dirisi lowo yaano ikkiro. Digeedhitino. Konnira Abirahaami leellasira hasiisanno. Maganu Abirahaami sammi yee fuli yoommero Abirahaami huluullamate dandaanno. Fuli yaara balaxe aneeti soyanni noommohehu. Ane Yahuweeti. Umo'ya dandee hee'reemmo Maganooti, hegere Maganooti aneeti. Yahuwe yaanno su'ma macciishshitinanni wote maati surre'nera daanno? Maganoho yinanni su'ma macciishshitinanni wote su'ma'nera daanno maati? Alba kolossinohu hanqe togo fuuginohu maara tenne assootto yaanni hanqaho hatto hatto Maganooti leella'neho maati leella'neho Maganoho yinanni. Maganoho yinanni wote baxillu leellanno. Maganoho yinanni wote baxillu annu leellanno. Danchumma mannaho assanno kaa'looshshi leellanno. Maganu waajjishaaha dikkino. Waajjinannihu baxillunni ka'neeti ikkina shaannoe yine dikkino. Baxilleho, danchummate, kaa'lote iso la'nanni isi Maganu daafira hendanni wote surrenkera dagganno. Yesuusi shaqqadoho. Yesuusi baxilleho. Yesuusi keereho. Maganu aabina aabino isoonti hattooho. Yesuusi mayyii? Ane la'nohu aawi laino. Ane lainohu aawi laino. Yesuusa la'a aawi la'ate. Kunnira Abirahaami ledo hasaawi wote su'masi ani Yahuweeti yeeti egennaminohu. Hakkii kaena wole su'ma afi'no. Wolu su'minnino Abiraamira wole su'masino leellishinosi wote. Kalaqamu maxaafa 12 kiiro 1 kayinse nabbambeemmo wote xa 12 kiiro aana la'neemmo wote 12 fooliishsho kalaqamu maxaafa la'neemmo wote Abiraami 55 diri geerchooti. 55 wo'maati wote Maganu taaga 25 diri albaanni 25 diri hee'reenna hasaawisi Magani xagalagale leellinosi layikkite. Hakka wote taaga ani Yahuweeti nona tenne mayyii ani El Shadaiti. El Shaddai lame qaaleti hakkono Eelinna Shaddai. Mittu qaali giddo mittu su'mi giddo Eeli affinino Maganu no yaate. Daanieel, Iyyooeel, Mikaeel, Suraafeel, El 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 yaanno su'mi giddo Magano yaanno qaali. Ani El Shadaiti. Ane albaanni hari. Alba'yaanno keeraancho kullaare afi'roottokkiha ikki. በፊትህ ተመላለስ፣ ነቀፋ አይኑርብህ። Xe'e afi'nokkiha ikki. Kunni albaanni Maganu Abiraamira sase higeti leellinosi. Xaa geeshsha Abiraami hasaawisi wote ani Yahuweeti yaanniiti hasaawisinosi. Xa goofimarchoho kayinni ani Elshadaayiti. Elshadaay. Elshadaay mayyaate? Yaa mayyaate? Duuchanka dandaanno, wo'ma dandaanno yaate. Wo'ma dandaanno Maganooti. Konne su'ma wolewa la'neemmohu Iyyoobi maxaafira. Eeli yaanno Maganu su'mi Maganu Eeli yaa Maganoho yaate. Shaddai yaa mayyaatero wo'muyi wo'ma danfoonnina El Shaddai yaa duucha dandaanno Magano. Almighty God. Almighty God. Yaate. Isayaasi 33 lee Iyoeeli 1 15 nabbabbe. Maganu duucha wo'ma dandaanno. Mannu wo'ma didandaanno. Mannu daafuraancho, hiiqqamaancho. Maganu didaafuro. Wolqasi digooffa. Wo'ma dandaanno Magani kayi ledosi hee'riha ikkiro mannuno jawaata ikkanno. Hakku wolqaweellu manchi Maganu ledosi hee'riha ikkiro jawaata ikkanno yaate. Maganu honsayina honsu dirisinni Abiraamira leelli taaga gede ani Yahuweeti dinona ani Elshadaayiti wo'ma dandeemmo Magano. Mayiraatikka xa xaa geeshsha Yahuweeti ani Yahuweeti yaanni goofimarcho honsayina honse diro ikkisi wote ani Elshadaayiti yihu korkaatu maati yaate dandiinanni. 25 diri albaanni Abiraamira uyinositi hexxo qaalu eosiho. Sirchokki batiseemmo, sirchikki gordu beeddahe gede baaru shaafi geeshsha ikka yee uyinosi hexxo. Abiraami 10 diro agari gedensaanni wona 25 xaa dirisi 75 ikki. Galtesino geedhita hadhu. Hakkuyi gedensaanni Abiraami hexxo mure dee'ni xaanehu diri'yano reyo galte'yano geerchote yee umisi doogo umisi hedo hariyo umisi doogo Maganu hedo agure umisi doogo umisi hedo mayyaate minesi heedhaati Aggaari yinanniti noona borojjicho isewiinni qaaqqo ilino yaate galtesi Saara ledo amaala. Baqqa goofiyo xa kunne alba xa ka'aanni konne beettooti Ismaeeli ragrae. Yee Ismaeeli callaati beetti'ya yee hedeeti noohu. Xa Maganu ani Elshadayti. Hatto yaa mayyaate? Wo'ma dandaanno Magano ikkiro. Mayyaate? Goofiyo yitooti. Galtesi xa honsaa diro ikkitino, honsaa diro wo'minosi. Honsaa diri manchooti geerchooti galtesi Abiraamiti. Honsaa diri aaya afidhinori heedhinoyi awurtino manchooti. Honsaa diri mannu awuraawo yaate. Awurtinote mancho. Isino geerchoho. Ani wo'ma dandeemmo yaa isi mayyaate? Ise geercho xa iseno honsaa diri iltaa yaaraati ikka? Ee. Honsaa diri geercho iltawo yaanna reyinohu ka'awo yaa mittete. Alaazaari reyote waammate fulino yaanna honsawu dirinni Saara iltino yaa badooshshe diafidhino anera. Honsawu diri geercho diltawo. Ayaffino. Mama. Maganu mayyaani Elshadaayiti. Wo'ma dandeemmo su'mi'ya aneho Elshadaayiti wo'ma dandaanno Maganooti ane su'mi. Abiraamira Elshadayi yaanno su'minni egennaminohu disammi yeetina Abiraami Magano ammanaa gedeeti. Waajjitooti. Dikkaaho kunite massooti. Dikkaaho. Dikkaaho. Yee Abiraami ammanaraati yaate. Elshadayi. Konne su'ma wolewano anfeemmo. Kalaqamu maxaafa lemiina settenna sasete aana duucha dan duucha wo'manka assara dandaannohu Maganu maassirohe yaa. Isira hooga maari dino. Wo'ma dandaanno Maganu. Reyinohuno ka'ao, honsaa diri geerchono iltao, baaru lamewa beehamao, kinchu giddo wayi fulao, isira hooga maasi dino. Elshadayi yaanno su'misi Maganu wo'ma dandaannoha ikkinota leellishawo yaate. Yaahuweeti ani, ani Yaahuweeti, ani Yaahuweeti sase hige. Tenne xa woloote kayi ani Elshadayti duucha dandeemmo Maganooti yee egennaminosi. Abirahaami ammana kaajjitawo yaate xa taaga gede diwaajjo xaano no yaate. Maganu hexxo dimurranni. Xaano galte elate dandiitawo yaate. Honsaa diri. Gedensaanni la'neemmo maati hakkii ka'ne xaano su'mu daafiraati. Hundasi Abirahaami su'mi Abiraamiiti. Abiraam lame su'maati. Aabinna Raamiiti. Gedensaanni Abiraami Abirihaami ikkino. Abirihaam. Abiraaminna Abirihaami addi addi. Kalaqamu maxaafa 12 12 Kalaqamu maxaafa 12 kiiro shoolenna ontete aana la'neemmote kunaati gondooro'ya ate ledo konneeti gondoori'ya ate ledo lowo dagara ikkatto. Teyoonni kayisse teyoonni kayisse su'mira hegerera su'makki Abiraami yee difushshama su'mikki Abirihaami yinanni. Annisi fushshinosi su'mi Abiraamiiti. Xa Maganu su'masi soorre Abirihaamiiti yiinosi. Maati badooshshu? Wona yuummo'ne gede su'mu sammi yee difula. Su'mu turgume afi'no tiro afi'no. Annu oosonsara noonsa dancha hedo leellishawo su'munni. Beettinsa hiittooha ikkawo gede hasidharo su'munni leellishawo. Su'mu tiro afi'no. Daanieel yaanno su'mi giddo lamu qaali Daaninna Eeli. Daani yaa daanyaho yaate. Faradaaho yaate. Eeli yaa Maganoho yaate. Daanieeli mitte gamba assinanni wote Maganu faradaaho yaate. Iyyooeeli yaanno qaali giddo xaano lamu qaali Iyyonna Eeli. Yahweh Maganoho yaate. Yahweh Maganoho yaate. Eeliyaas Maganu ane Maganooti yaate. Maganu Maganoho yaate. Naataan yaanno su'ma la'neemmo wote Maganu eltote ስጦታ yaate. Maganu eltooti woy Maganu eltote yaate. Xa koye Abiraamino Maganu su'ma mannaho soorranna la'neemmo. Abiraamira calla wolehono soorrino. Yaaqoobi su'mi annunna ama fushshitino su'mi Yaaqoobiiti. Gedensaanni Maganu Israeeli dogaancho Yaaqoobi Maganu Israeeli su'masi soorrino. Ferioonino Yooseefi su'ma soorrinota la'neemmo. Daanieelinna sasu Daanieeli jaalla Baabilooni martu wote Baabilooni gobba nugusi Daanieeli su'ma እና sase jaallansa anga aana soorrino. Mayira su'minsa Eeli Eeli yaanno su'ma afidhino? Bilxaatsir yaanno su'ma afidhino Daanieeli. Daanieeli Daanieeli yaanno su'mi Maganu su'ma afidhino gedensaanni hakkoye Eeli hunate Eeli yaanno su'ma hune umisi Maganu afidhino su'ma worinosi. Eeli yaanno su'mi Daanieelira qaagisaasirino yaate. Ani Ayihudaawichaho Baabiloone nafa hee'rummo ikkiro ani Ayihudaawichaho su'mi'ya konneeti yaannokki gede su'masi soorri. Su'mu aye ikkoottota agurranna mama ilamoottoro nafa kula. Ane anni su'mi Baraasi, Baraasa yaanno su'ma macciishshinanni wote mama ilamoommoro aye ano afa didandaanno. Baraasi. Koye noo mannira Bayyana yaanno su'mino Itophiyawicha ikkoommota kulaa yaate. Baraasa yaanno su'mi Itophiyu giddo Sidaama ilamoommota kulaa yaate. Daanieeli yine woshshiniha ikkiro gobbasi ani Ayihudaawichaho yaannokki gede isi iso soorrate yaate. Gobbasi qaaga nafa qaagaakki gede Daanieeli Maganosi qaaga hawaa gede assate su'masi soorrine Daanieeli Belshatsirino jaallasino baala soorri. Soorrinoonni yaate. Maganonsa habbe Baabiloonaawyaanete maganna magansidhaa gede assateeti su'mansa soorrino. Mitto mancho xa ati Deddeb yine woy Gowwa yine su'ma woshshiniha ikkiro hakku su'mi gale hose abbaarino. Hakku ani gowwaho yaaniiti lophaho. Ani gowwaho yaani lophaho. Isi heeshsho aana soorro abbate dandaanno. Heeshshote aana. Busulu nafa gowwate dandaanno gowwaho ani yaani. Kunnira xa konne darga la'neemmohu kalaqamu maxaafa tonaa lamala shoolenna ontete Maganu Abiraami Abirihaami yee su'ma soorri wote su'mu hakku tiro afi'no. Abiraami yaa annu Aabi yinanni su'mi ikki wote Aabi yaa anna yaate. Aabi yaa annaho yaate. Abiraami yaanno su'mi giddo Aabinna Raami no yaate. Soorri su'mi giddo Aabinna Rahaami no. Abiraami yaa annu gotti gotti yii yaate. Abirihaami yaa kayinni lowo daga anna yaate. የብዙዎች አባት ያለ lowori anna yaate. Xa Maganu iso sirchosi batise lowo daga anna assaraati. Kunnira xaanni kayise su'mikki lowo daga annaati yinanniha ikkatto. Xa Abirahaami geedhimma wote su'misi soorramino. Ayeti ani? Ani Abirahaamiiti. Lowo daga annaati annira yaate. Sirchokki batiseemmo yino daafira Maganu uyinosi hexxo ledo mitteenni haraho su'misi. Wole la'neemmori maati? Maganu gondoori daraja la'neemmo, isteejoota la'neemmo giddo. Kalaqamu maxaafa 12 mittenna lame la'neemmote Maganu Abiraami yii gobbakkinni fiixikkinni annikki mininni agurte fuli ani leellisheemmo darga baara daga asseemmohe maassi'reemmohe su'makkino ayirriseemmo. Konne darga Maganu gondoori giddo sasericho la'neemmo. Umita Maganu Abiraamira leellisi. Maganu leella Maganu leellisi hasaawisisi yaa. Layikkita hajajo uyisi. Mayyita hajajo gobbakki agurte fulita. Maganu yaanno wote xa'mo dixa'minanni. Mayira yootto ati? Isi baala afino Magano. Ikkina lowo geeshsha ayirrisawo hajajooti hatti. Hajajo yiinosi. Sayikkita hexxo bayira daga asseemmo yaani maassi'reemmo. Ate sirchi giddoyi daga baala maassantahu maassi'rahu ilamahu. Maganu qaali hajajote hanafamino hakkuyi gedensaanni atootuyi goofino. Tenne assittoha ikkiro tenne asseemmo yaanna la'neemmo yaate. Hajajo la'neemmo, tizaaz, hexxo la'neemmo, tenne asseemmo, atoote la'neemmo. Sasericho la'neemmo. Hajajo, hexxo na atoote, tizaaz, tasfa, barakat. Abiraamira hasaawi ledo koye sasenka taru tarunni la'neemmo. Maganu mannaho leellawote tini kuni sasun hajajo hexxonna atootu mitteenni ha'rawo yaate. Maasso woy atootu mittee ha'rawo yaate. Maganu hajajo aanno tenne assiya. Hatte assitto ikkiro hexxo aanno. Hajajamittoha ikkiro maassiraahe yaate. Maasso baxaa mannuna hajajama dibaxa. Maasso Maganunsa Maganu atoote baalu hasi'raakkihu dino. Hajajama kayi Maganoho soqqama kayi ishshi yaa kayi dibaxa. Isayaasi mitteena lemote ishshitiniha ikkiro hajajantiniha ikkiro baattote guma ittinanni. Gimbitiniha ikkiro kayinni bisetta. Lowo manni mayyaanno Magano guma baattonniha itatto diyiittoe ballo hakkoye itatto ittoha guma uue qaalekki hexxokki wonshi yaanno Maganu mayyaanno hajajamittorooti yuummohe. Maganu yinota gimbee'ne atoote aannoe Maganu yine agadhate didandiinanni. Abiraami hajajamino Magano. Aju beetti gobbasi fuliro ikkaardin. Abiraami geeshshu lamalayina ontu diri geerchi kayinni mamira haraaro afikki fulino. Ani hareemmo baattora wayi no, massattoe darga gallayi mini no, hakko mareemmo baatto seettoote mannu hiittooho yee dila'mino. Sammi yee fuli yiisi wote mamira fulaaro nafa afikki sammi yeeti fulino. Dirosi wo'ma dunkanu giddooti hee'rino. Maganu Abiraamira xaano layikkita leellisoteno wona yiite gede wona gede sasericho amadino hasaawaati Maganu Abiraami ledo assino. Umita 19 fooliishsho kiiro lamalate kayinse la'neemmo nabbambeemmo wote hasaawisisi. hasaawisisi. Hajajamaa gede xa'misi. Xa tenne saate Abirahaami Maganuwiinni xa kuni ati yaattuti yaattu wo'ma ikkinota mayinniiti afeemmohu? Tenne baatto xaati marte hatte fooliishshirootto darga konne ate ilama ragidha yee kulisihu gedensaanni ilamakki tini baatto insata ikkitanno. Tenne baatto aana noori busha manna ikkitino daafira insa kayisone baatto disite baxiya kayise baxiya wora axa'maasiso. Ammanate lowo geya ayirraarichooti. Xa kaani mayinni afeemmo yee tini xaadda ikkitinota Maganu heeshshi yee malaate uyino. Malaate uyino. Hakko malaati maatiro xa tenne saate dihasaambeemmo. Lowo geeshshana tenne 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 assi malaate uyino. Malaate xa'ma xa'mihu iso calla di''ikkino. Gedeyoonino waajjitooti kunni guluchikki hari Midiyaamete anga Israeele keere wolapho fushshatto yisiyote malaate xa'mi malaate uyinosi. Zakkaariyaasino geedhihu gedensaa beetto laata qaaqqo laata kullisiyote kuni ikkara dandaannorichooti yee xa'miyo Magano. Maariyaamino seemo heedhe godobbinota kullise wote ikkara dandaannoni yite xa'mitino Magano. Hatti Magano mayira xa'mitinoonni dino. Abiraamino xa'miyo na Maganu kuliyosi yaate. Hexxo uyinosi, hajajamaa gede xa'miyosi. Hajajamiha ikkiro kayinni Maganu maassi'rasita atoote aannosita kuliyosi maassi'rinosi yaate. Sasenti mitteenni adha. Mannu Maganu atoote adha baxaana hajajama dibaxanno. Hajajamanna atootu mitteenni itara. Mitteenni itara. Atoote afi'reemmo hajajama kayi dibaxeemmo yee dikka mitteenni ko'oye banxe ko'oye giwate didandiinanni yaate. Goofimarcho la'neemmo maati? Kuni gondooru giddeeta afi'no. Giddeeta yaa hege gondooro aannohu Maganohona anewiinni hansayihuna maati? Ani adheemmoholla. Maganu ledo ati tenne assittora ani konne eemmo yeemmori dino isira. Isira maa afi'roommo eemmo ani. Isi ledo gondooro yaateno mayi wolqa nooe anera? Ani atera ammanamummoha ikkeemmo yee nafa eummoha ikkiro isi wolqa uyierooti. Hatte isira yoommo qaale wonshate noo wolqa aannoe isooti. Baalu isiwiinniiti. Ikkollana kayinni anewiino ammanate ammananna hajajama agarra yaate. Kalaqamu maxaafa 95 tonaa fooliishsho 18 kiiro 95 la'nanni wote keeraanchimmanna yoo assate Maganu doogo agadhitanno gede oososinna minesi heedhaare baala hajajannota afoommona. Abiraami daafira coyi'ranni afoommona. Maganu Abiraami afoommani. Maa afoommo? Abiraami umisi minisi manna dancha gede asse gashshaa ikkino. Oososi Maganoho, minisi manni Maganoho ajajamanno gede tamaar rosiisaha ikkinota afoommo. Abirahaami oososira huucci'nanni gara rosiisino mancho. Kakkaloho Maganoho shiqinshanni gara rosiisino mancho. Yisaaqi ledo mitteenni hadhanna Yisaaqi kakkalara massa hee'reenna doogote hasaabba hadhanna beettu wona mini fushshiyo kakkalote marre kakkalle dangeemmo Mooriyu ilaali aana yeeti fushshiyo anna xa koye haqqano giirano baalu noonkena baalu noo xa koye kakkallayi darga qixxeessineemmoti haqqano noona Gerechu nama mano Gerechu nookkihaatiyya kakkallayihu iso gorra gerechu iso ikkino dafi. Gerecho Maganu qixxeessa. Gedensaanni aneeti gerechu goxi yiisi wote beettu qaaqqo dikkino shiima beetto. Tonaa lamala diro ikkino ati geeshshihona. Giwoommero giddete Abirahaam goxite dafa isi annu yito yinosita macciishshe sammi goxe goowa togo asse gorrase annise. Annu lossiyo daafiraati. Kakkalote daafira rosiisa. Ishshi yaa hajajama rosiisinosi daafiraati. La Maganu umisi farci'rino Abirahaami daafira. Minisi mannira Magano waajja rosiisaaho. Huuccattonna kakkalo Maganoho shiqisha rosiisaaho. Oososira dancha lawishsha ikkino manchooti yee Maganu umisi farci'rino. Abirahaami dancha galteeti galtesira. Oososira dancha annaati. Isi hunda noo mannira lowo mannaati isi hunda hee'raahuna hakko mannira dancha mancho. Ammanasi daafiraati hasaambeemmona ammanasi Abiraamiti loosuyi leelta ammana. Yaaqoobi lamenna tonaa lamalate loosuyi leeltaakki ammana reetiyote. Abiraami ammanasi loosuyi leellisho mancho. Gondooru daafira hasaambeemmote ee gondooru Maganuwiinni eltote isi elto. Ikkollana kayinni loosunni tidhamaho yaate. Meessiwi agarrati hajajamate. Maganu gondooro eiote mannisi ledo baxillu isira hajajantaare gede kulanni aneeti Gibitsete gobbaye borojjimmate fushshoommo'nehu yihu gedensaanni wole magano magansidhinoonte. Haqquyinna siwiiluyi loonsoonni magannara lawishshaho sagaddinoonte, kumbuulitine guluphitinoonte yaanni insawii hanfeerano isi assiyonsareno kulannaati la'neemmo yaate. Kunnira loosinke ammananke loosunni leeltaata ikkateeti hasiisawo yaate. Xa techonke timirte hegere gondoori daafiraati. Abirahaami ledo Maganu ei gondoori daafiraati. Tiyono xawinse hasaamboommohu su'masi leellishoote ani Yahuweeti, Yahuwe maatiro la'nummo. Tenne galagale wole wote leellisi sase gani Yahuweeti ani Yahuweeti yaanni leellishi. Tenne galagale ani Elshadayti. Elshaday yaa mayyaatiro la'nummo. Mayiraati honsaana honsinni ani Elshadayhu duucha dandeemmo wo'ma dandeemmo Maganooti yiihu. Hatteeno la'nummo. Abirahaami geedhino daafira taaga Maganu uyinositi hexxo ooso gede uyinositi hexxo gattinoha laweennasi umisi umisi doogo harate hede noo daafira dee'ni digattino hatti ani baala dandeemmo Maganooti yee Maganu wolqa afi'nota leellishateeti. Gedensaanni Abiraamira su'masi soorre Abiraami Abiraami Abirihaami yee soorrisi korkaatano la'nummo. Maganu gondoori giddeeta afi'nota. Hatto yaa mayyaate ninkewiino agarraayiri no yaate. Ninkewi agarraayiri hajajamate. Maganunnu gondooru ikkiwote sasericho afi'nota. Maganu hajajo aanno, hexxo aanno, maassi'rawo yaate. Hajajo aanno, hatte hajajora hajajamme ishiniha ikkiro tenne konne asseemmo yaanno, hexxo aanno, gedensaanni hatte hexxo wonsha Maganu maassi'rawo yaatena sahunku mitteenniiti haraahu Maganu gondoori giddo. Tenneeti techonke xiinxallo kultaankehu. Maganu maassi'ronke daggawa lamara xaandammo geeshsha keerunni Maganu ayyaani ledo'ne ikko. Maganu maassi'rohe paaster. Magano galanto. Mootichankenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami. Techo xiinxallono addi assite ninke ledo ikkootto daafo galaxxineemmohe. Maganonkenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami. Macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala addi assite towaatattonsara Ninkeno paasterino aneno roduuwanke baala annimmakki la''attora, gobbanke la''attora, heeshshonke baala ati towatattora huucci'neemmohe, galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa, Magano addi assi'ne galaxxineemmo, Maganu kaa'lihonke daafo su'misi maassamo. Roduuwa, Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara konne tenne xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo. Daggaa lamala birxichi yaannohu ontikki rosi birxichi yaate Children of the Promise woy gondooru ooso yaannoha ikkawo. Hattee yannara Maganu qaale xiinxallate xaandamo geeshsha Maganu ledo'ne ikko, Maganu baalanka maassi'ronke. Maganu gobbanke baattonke towato, maassamme.